Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ni ruac. Kɛ ruac mi ca lat ni ɣöö tëëkɛ buk mi gɔaa mi ca gɔ̱r kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti naath, Doctor Sharon. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ ji̱ liŋ kɛɛl. Doctor Sharon, jɛn cɛ buk cɛ jɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Nuääri. Banɛ video dɛ kiɛ video dan cikɛ ruac thi̱n kä live video kɛnɛ mɛn Nuäär tin kɔn ti nhɔakä jɛn ɣöö dee buk ɛmɛ derɛ cop kä Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dee kɛnɛ kuɛn ɛn buk dan ɛn cɛ gɔ̱r. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee ruac dan lat kɛnɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn Doctor Sharon, jɛn nhɔakä jɛ lo̱ŋ Nuääri, kä jɛn cɛ cieŋ rɛy Nuääri bä cikɛ thur mɛ nɛn jɛn ɛmɛ, ɛ thur ɛ wec Nuääri, thuɔrkɛ jɛ rɛy ɣɔ̱kni mëë dan mëë ŋotdɛ ɛ nyal, kiɛ ka̱n ni kuɛn, kiɛ ŋotdɛ ɛ gua̱r nyal. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee kɔn ɛmɛ dee kɔn ɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ɛmɛ dee a kul ɛ cop gua̱th in tin go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn Doctor Sharon jɛn ram kɛl mi ci cieŋ rɛy Nuääri, kiɛ ciek mi ci cieŋ rɛy Nuääri kɛ gua̱a̱th mɛ bɛɛr. Di yɛn ɛ nɛn kä thut ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn cɛ rɛ kɛ nyam mi tɔt, gua̱a̱th ɛmɛ ŋot ɛ kuɛ alo̱ŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Dee kɔn thur mɛ dee kɔn guic. Mi guic thur dɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee ri nɛn rɛy ɣɔ̱k, ɛn yaŋ mɛ yaŋ Nuääri, ɛn wec mɛ wec Nuääri, kä di yɛn thur dɛ di yɛn ɛ nɛn. Banɛ kulɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ buk mɛ cɛ jɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Cɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ buɔ̱ŋ ti cɛ gɔ̱r, ci buk kɛl kä ruaat ɛŋuan kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ gɔ̱r tëë kɛ buk mi cɛ gɔ̱r. Ɛn nyimandan, kä mandan ni Doctor Sharon, ɛn buk ɛn cɛ gɔ̱r, jɛn ɛ gɔ̱r jɛ kɛ kui̱ Nuääri. Kɛ jɛn gɔ̱r jɛn ɣöö dee Nuääri diaal dee kɛn jek, kɛ ɣöö dee kɛn kuɛn mɛ naan ti rɛydɛ. Jɛn cumɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ mɛn, cumɛ nɛy ti kɔn la Nuääri kɛn diaal. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛn kuɛn kä dee kɛn diit, dee kɛn kɛ ka̱m raar ti nyuɔth kɛ history kiɛ ciaŋ Nuääri mëë wal. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ɛn mandan kiɛ Doctor Sharon, cɛ buk mɔ cɛ jɛ gɔ̱r kɛ jɛn gɔ̱r jɛ kɛ kui̱ Nuääri. Kä go̱r kɛ jɛn ɣöö buk mɔ dee jɛ promote kiɛ dee nɛy diaal dee jakä ja ba jɛ ŋa̱c kiɛ ba jɛ jek, kɛ duɔ̱p in gɔ̱a̱ndan ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Jɛn ŋäcɛ thok Nuääri bä, cäŋ ruac yɛn bä kɛ thok Nuääri, dee yɛn ruac kɛ thok Nuääri, jɛn cɛ jääny kɛn min ben wec Nuääri ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ni cɛ cieŋ rɛy Nuääri kɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ tekɛ kɛ live video show mi ci kɛn a host, kɛn mɛn Nuääri tin kɔn tin nhɔakä jɛn ɣöö dee kɔn buk ɛmɛ, dee kɔn jek kiɛ dee kɔn in kɔn latdɛ. Ɛn Doctor Sharon dee kɔn jek. La ja cual kɛ Nyarial, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ liŋ kɛ jɛ kɛ kɔr gua̱th mi ci wec cɛ thurdɛ kɔn share kɛ video dɛ mi tɔt mi ca lat inɛnɛ, ruacɛ kɛ thok naath. Gua̱th mɛ banɛ live show nan kɛn rialikä banɛ ji̱ guic kɛɛl gua̱th mɛ, kɛ ɣöö cikɛ ruac kɛnɛ mɛn ti ca lɛli Concerned Nuer Women Organization, jɛn kɛ nɛy tini, nɛy gui̱n gua̱th mɛni. Bɛ jɛ play kɛ ɣöö bia jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di yɛn, mi lat kɛnɛ di yɛn kɛ jɛ, kɛ gua̱th tɔt bia jɛ liŋ. One. I'll say one thing. I'm very bad. Radio, I'm just starting. I put up a Facebook because Nyakal told me I had to. But I will try to learn how to do it. Be patient with me. I'm just like your grandmother. You have to tell me. No problem. Yep. That's good. Yeah, you did really good actually. And presentation gɔaa alɔŋ kiɛ lɛl gɔaa. Mani ɛn slideshow ni tin kɔn tin ci lɛl tɛn ɛ ti wal, just put it up again, but I think we're out of time. Maybe we can arrange for another show sometime, some other time. Or I can give it to you and you can circulate it or something. Or I put it on the website. Yeah. No problem. Thank you. Thank you, Nyarial. Thank you, 'cause you chose us. A long time ago, you chose us. It's a kind of love story, kɛ nɛ ci thokda ci a gɔ̱r ci cieŋ rɛyda. Nɛnɛ jiɔk ni Kuoth bɛ nin ku bɛ kɛ rɛp kɛ bi te gɔw bɛ kɛ lat. Ci lɔcda ci tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛlɛ mi dee nɛ a ka̱m mɛ. Dee nɛ cuɔlä kɛ jɛ, dee nɛ jiɔk mi bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Kä ci lɔcda ci tɛth. Manian. Kuɛ duɔth kä mal, cieŋ mari. Thank you. Bye. Bye. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ani banɛ show banɛ ko gak right now. Lɔcda tɛth ni jal ci time mi ci rial kä canɛ nyur kɛ 1 hour. With a 1 hour and a half. Gua ce̱tkɛ mi cia liŋ ɣɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö Doctor Nyarial kiɛ Sharon ji̱n jɛ cieŋ rɛy Nuäri kɛ gua̱a̱th mi bär, nhɔk Nuäri ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ɛn video kɛɛliw ka̱n a ŋa̱r duŋdɛ ɣöö dee yɛn a jek kä jɛn organization duŋ Nuäri mi naan ɛn ci kɛn a ka̱m raar thi̱n kiɛ duŋ mään, cɔl kɛn ɛn ɣöö ɛn concern in Nuer women, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee Nuäri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Di yɛn go̱r nɔ di yɛn bok ɛmɛ, di yɛn jek ɛn bok dan cɛ ka̱m raar kɛn buɔ̱ŋ tin kɔ̱kiɛn. Ko ɛn bok ruacɛ kɛ kui̱ Nuäri lo̱ŋ, lat ɛn ŋuani kɛ kui̱ Nuäri ko ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Doctor Sharon jɛn cɛ cieŋ lo̱ŋ kɛ gua̱th mi bär di yɛn nɛn ni kä thur mi ci kɔn nyuak kɛɛl gua̱th ɛmɛ ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö te bok dan cɛ ka̱m raar di jɛ kuɛn. Ko luäk ɛ Nuäri, kä luäk ɛ nɛy ti ŋuan bä dee ran stone ŋuan bä ti kä ran kɛ mi ŋa̱cni wal dee ran kɛ jek kä jɛ. Jɛn cɔalɛ Nyarial kɛ thok naath, kɛ nhök nhɔk kɛ jɛ ŋäc kɔn Nuäri ɣöö la kä ran moc kɛ ciöt mi ba cɔl kɛ jɛ. Ko mi nhɔk Nuäri la Nuäri lɛ kɛn ya moc kɛ ciöt mi ba ji̱ cɔl kɛ jɛ. Jɛn cɔalɛ Doctor Nyarial kɛ thok Nuäri, kä ciöt mi ciöt jɛn cɔalɛ Doctor Sharon kiɛ Sharon. Cɛ buɔ̱ŋni ti ŋuan kɔ̱kiɛn cɛ kɛ gɔ̱r kä kɛn kɔn ni wä rɛydɛ bä lo̱ŋ bä kɛ duɔ̱p raan dee kɔn life story mi naan ɛn mëë cɛ cieŋ jɛ rɛy Nuäri dee kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Duŋni ko jɛn cieŋ ɛ nhiam ko banɛ nɛm banɛ jɛ jek, banɛ tin kɔn tin bɛ la̱t kä kɔn kiɛ ti cɛ la̱t kä kɔn kɛ gua̱a̱th ëëdan ci wä banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl kiɛ banɛ kɛ liŋ. Ɛ jɛn daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ko bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ liŋ ɛ jɛ kiɛ ruacni thoŋ naath tin kɔn liŋ kɔn kɛ. Lɛr ɛmɛ canɛ bok Doctor Sharon canɛ jɛ go̱r banɛ jek mi ruac kɛ kui̱ Nuäri kiɛ kɛ kui̱ nɛn ti naath. Kä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ mɛn tin kɔn tin Concerned Women Organization nan ya ka̱m raar mɛn kɛ kui̱ mɛn kɛn kui̱ Nuäri diaal. Den cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bä kä social media kä page yɛn ci kɔn nɛn nin mi ci video ci jɛ guic kɛɛliw. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r nɔ jɛn bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia ti kɛ mal nɛmɛ ɛ Nuer Online TV, mi lar lɛɛr in nuŋ kɛ rɛy jam kɛ thuŋ nɛn ti naath ko bi ruacni diaal bikɛ cup kɛn i̱ diaal in kɔn ti ruac kɛ thuŋ naath kä gɔ̱r kɛ thuŋ naath. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ti kɛ mal. Bye bye.